Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam dari Borneo Sabah. Alhamdulillah, hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. So, hari ini kita ada satu lagi perkongsian. Mungkin boleh dikatakan ini part 2, sambungan daripada hari itu Exora yang asap putih. Dan sekarang yang kita mau bahas ada 3 perkara. Yang pertama sekali adalah kenapa turbo ini walaupun baru dia boleh leaking. Sebab penggambaran pertama adalah turbo leaking. Kereta ini berumur baru 3 tahun. Dipahamkan dari baru 3 tahun. Yang kedua, satu, kenapa dia leaking turbo dalam tempo baru 3 tahun. Yang kedua, bagaimana kita flushing ni kereta. Sebab kereta ini terlampau teruk dia punya enjin. Tapi syukur juga lah dia belum keluar lagi asap putih disebabkan oleh ring. Cuma asap putih disebabkan oleh turbo saja buat masa ini saya tengok. Kita ada buat penggambaran yang 41 tu. Yang ketiga yang kita mau bahas, apakah solusi dia supaya turbo yang bakal masuk ini tidak rosak lagi. Apa lagi dia punya solusi supaya turbo ini tidak rosak. Okey, pasal kalau saya tidak buat perkongsian ini, takut-takut nanti ada yang terlepas pandang, takut-takut nanti customer akan mengalami kerugian yang double triple barangkali. Kenapa? Kalau original pun 3 tahun saja original. Kalau yang tidak original ni lagilah cepat. Okey, sekarang ni adalah turbo yang daripada ini macam bukan original. Ini turbo dia original. Okey, sangkaan saya turbo tu leaking daripada asap putih tu, memang ternyata kita tengok banyak asap. Ni. Minyak dia keluar daripada seal sana. Nampak ni minyak banyak keluar ni. Keluar dari turbo, dia terus pergi asap. Gitu. Okey. Okey, ini dia punya wastegate. Sekarang kita tengok ini turbo lama, turbo original dia. Okey. Ini turbo dia. Jadi kita akan bahas kenapa turbo ini cepat rosak dan macam mana kita flushing ini benda, dan itu yang kedua. Yang ketiga, apakah dia punya efek akhir setelah kita ganti turbo baru. Okey, jadi sekarang ini pipe ni adalah masuk dalam sini. Okey, jadi kita tengok dulu sekejap. Kita kasih buat dami-dami dulu. Okey, gini kita buat dami-dami. Okey, ini kita dami saja. Maksudnya dami ini kita contoh-contohkan sajalah. Okey. Okey, kameramen sini. Okey, soalan dia sekarang, kenapa turbo ni boleh rusak? Yang pertama sekali adalah untuk kes yang inilah. Untuk kes yang ini adalah disebabkan oleh berlakunya penyumbatan di return balik pergi tangki ni. Nih. Nih. Ini sumbat. Ini minyak masuk. Setelah dia masuk, dia mesti mau keluar. Dia mau keluar di bawah nih. Nih. Dia keluar di bawah. Okey. Jadi kalau kita nampak ini lubang ni keluar, nampak ni keladak kotoran. Jadi berlakunya penyumbatan di sini. Itulah sebabnya turbo kenapa cepat rosak. Sebab ada berlaku penyumbatan. Penyumbatan di mana? Penyumbatan di lubang return. Return balik minyak tu ke tangki. Ni kita tengok. Tuh kotoran ni sumbat. Jadi bila dia sumbat, faktor-faktor turbo ni dia sumbat. Satu adalah faktor kenapa dia rosak ni dia jugalah. Ialah disebabkan oleh minyak hitam tu sendiri. Kita tengok minyak hitam itu sendiri. Okey, kita nak buka ni barang memang sempit. Okey. Memang sempit. Okey. Kita buat gini. Okey, ni turbo dia, kedudukan dia macam ni. Untuk buka turbo yang ni pula kena buka ni manifold intake bawah ni. Dia punya katalistik ni kena buka ni, baru kalau buka skru di sini ya. Jadi sekarang ini kita mau bahas kenapa turbo ni boleh rosak. Untuk kes Exora ni ialah berlaku penyumbatan return semula. Kenapa boleh sumbat? Jawapannya di sini. Nih, nampak keladak-keladak ni? Kita tengok ini, orang ini tidak jaga minyak hitam. Faktor pertama dia tidak jaga minyak hitam.
Kita tengok puncanya, kita tengok, kita korek masuk di dalam tangan saya nih. Tengok nih. Tengok, kita korek dia. Tengok Tengok minyak nih. Minyak ni bukan minyak, dia grease sudah. Nasiblah dia tidak asap putih ni. Macam mana turbo ni tidak rosak? Disebabkan penyumbatan pada minyak return di sini. Dia masuk tak boleh, dia keluar, dia masuk boleh tapi tak boleh keluar. Macam orang lah, dia makan-makan, dia mau berak sembelit. Susahlah. Jadi dia akan hantam seal di sini. Di dalam ini ada seal, disebut ball bearing pun ada, sub turbine dan bersambung dengan sub kompresor. Antara sini dia ada satu seal untuk minyak ini tidak keluar pergi sini, pergi kawasan turbine ataupun pergi kawasan kompresor. Bila dia keluar, minyak masuk, dia akan keluar, dia akan tembus di sini. Inilah jadikan dia asap putih tuh yang saya bahas di part 1 tuh. Nih dia keluar, sepatutnya tidak boleh ada basah di sini minyak hitam. Tetapi bila dia basah, keluarlah pergi exhaust di sini. Dia keluar. Disebabkan oleh satu, tidak jaga minyak hitam lah. Dia tidak jaga minyak hitam, dia hantam kromo saja. Yang kedua, faktornya suka tambah-tambah minyak. Yang ketiga, dia suka main yang tambah-tambah di pasaran tuh. Yang minyak tambah anti asap. Jadi kita tidak galakkan. Solusinya sebaiknya tak payahlah tambah-tambah lagi minyak, pergilah tukar ikut kilometer. Dan untuk kereta yang pakai turbo ni, kalau boleh ya jangan terlewat tukar minyak hitam dan ikut spek. Kalau dia bilang semi sintetik, tulis semi sintetik, ikut spek dia. Okey, janganlah kita menggunakan minyak mineral pula yang agak kasar. Ikut spek yang kilang sudah tetapkan. Okey, jadi untuk case yang ini, punca pertama turbo rosak adalah disebabkan oleh sumbat return balik. Itu sahaja puncanya. Yaitu disebabkan kenapa sumbat? Sebab minyak hitam pekat dan berkeladak. Kenapa minyak hitam berkeladak? Mungkin orang ini suka tambah-tambah minyak. Yang kedua, mungkin dia lambat servis. Yang ketiga, dia suka beli di pasar yang anti asap. Anti asap tu dia hanya kasih kenyal tu getah seal saja, tapi efek jangka panjang dia akan membentuk keladak dan boleh menyumbat mikrofon dan akhirnya menyebabkan engine jam. Dan untuk peringkat awalan ini dia hanya kasih rosak turbo. Kalau saya tidak tegur ataupun tidak cek awalan dia ni, silap-silap enjin pun terpaksa overhaul. Tapi untuk case ini kita hanya tukar turbo saja, sebab bila saya cek di sini dia punya asap tiada keluar juga. Saya buka penutup pun belum ada uap banyak keluar. Jadi setakat itu enjin masih lagi dalam, boleh pakai lagi. Jadi punca kepada minyak hitam keluar ni, pekat ni, itulah tadi saya terangkan. Suka tambah-tambah, tidak servis ikut kilometer, suka beli yang di pasaran tu anti asap, tak payah beli kalau saya lah. Tukar saja ikut kilometer, cukup ikut spek kilang yang dia mau. Sebab nanti efeknya pada turbo, dia akan kasih sumbat. Dan setelah kita tarik keluar ini turbo, ya, kita tarik keluar ini turbo, apa yang terjadi? Okey, apa yang terjadi ini dia. Tengok sini. Yang terjadi ini. Yang ini tai keladak yang daripada dalam. Nih. Nampak ni? Macam mana turbo ni mau berada di dalam situasi yang bagus kalau keadaan dia begini. Ini kita korek dari mana? Ini kita pasang balik sebab kita mau flashing ini kereta. Kameramen sini. Dia daripada sini. Ini keladak ini daripada lubang ini kita korek. Kita ada buka tadi sekejap ni untuk keluarkan, dan kita pasang balik sebab kereta ini kita mau flashing. Sebab kenapa? Kalau kita flashing ini kereta, masukkan turbo baru dia akan kasih kotor nih menggunakan keladak-keladak tadi. Jadi kita hanya perlu buat stopper begini. Kita stopper dia ni, ini masuk minyak kan? Ini masuk balik. Okey, ini kita pasang supaya minyak tidak leaking nih. Supaya tidak leaking di bawah. Ini return balik pergi blok engine, return. Ya. Return balik pergi engine, ini masuk. Jadi dia masuk, kita letak stopper. Kita nut yang ini, kita cari satu nut. Kita cari satu nut. Lepas itu kita tutup dia begini, dan supaya minyak itu kita stopper dia. Dan air ini, air masuk. Pergi sini. Air masuk ni. Nampak? Okey, kita ambil balik supaya senang faham. So, kalau bercakap-cakap saja ni orang nak nampak tengok gambarnya susah sikit kan. Okey, sekarang dia begini. Gini. Alright. Okey, kita masuk balik. Okey. Gini. Okey. Kameramen boleh nampak? Okey. Okey, ini. Ini minyak masuk, minyak keluar. Okey. Ini air masuk, air keluar. Ini bagian air dua ni lah. Jadi sekarang ini kita masuk. Kalau kita tidak proaktif, maksudnya kita tidak prihatin dengan customer ni,
kita just main masuk saja turbo, kebarangkalian turbo besar nih, turbo original nih akan rusak semula nih, sebab dia bukan original. Mungkin 1 tahun saya tahan lagi, sebab punca utama kompresor rusak kita tidak cek betul-betul. Jadi kita sudah jumpa adalah berlaku penyumbatan return dia balik. Jadi kita akan nasihatkan customer 2 untuk jimat kos. 1, kita flushing saja dia menggunakan 2 brand ni, minyak hitam flushing. Kita sudah tuang 2 botol dan kita gunakan minyak asal juga, filter yang asal, kita flushing selama 5 menit. So yang ini kita stop dia, kita buat stopper. Okey, kita buat stopper, kita stopkan supaya minyak yang kotor nanti kita flushing ini tidak masuk pergi turbo baru. Sebab kalau kita terus direct begini, kotoran nanti akan masuk pergi turbo baru, nanti dia akan kasih rusak lagi turbo baru itu, kasih kotor balik. Jadi caranya kita tutup saja ini, air kita tutup, ini pun kita tutup. Ini pergi radiator, ini masuk pergi turbo. Ini return masuk balik, ini input, ini output keluar pergi radiator. Okey, selesai. Jadi kita akan flushing dalam masa 5 minit. Ya, kita akan biar saja. Tadi kita sudah running ini kereta, jadi kita akan running lagi. Leo start dulu. Pergi start dulu dah. Okey, kita akan start dan kereta ni akan bising, exhaust tu akan bising. Kameramen jauh sikit dari sana. Sebab exhaust tiada exhaust sengaja kita buka exhaust sebab kita mau dia running sahaja. Okey, ini pasti bising. Kita akan buat 5 minit saja. 5 minit. Hari itu kita ada penggambaran 41. Kita mau salahkan ring piston, keluar asap putih disebabkan ring piston kah, disebabkan oleh valve seal, turbo ataupun one way valve. Sekarang turbo kita sudah buka, tiada asap putih. Hari itu di 41 ada asap putih. Jadi ini menunjukkan teori kita mengatakan turbo, asap putih disebabkan oleh turbo. Memang ternyata benarlah, pasal kita sudah buka turbo ni sekarang ni. Tak ada turbo sudah, tiada asap putih. Hari itu asap putih berkepul-kepul, tak nampak orang di sini. Habis dalam masa 1 minit saja minyak hitam akan berkurang 1 liter. Dah sampai 30 minit lah habis 1 liter. Jadi itulah sebabnya. Jom kameramen ke depan. Itulah sebabnya sekarang kita turbo kita sudah buka. Okey, ini tiada turbo. Ada 2 tujuan. 1, kita mau buktikan asap putih tiada sudah sebelum kita masukkan turbo baru. Yang kedua, kita mau flushing selama 5 minit. Flushing ini kita flushing. Kita flushing. Kita masuk 5 menit saja. Lepas itu kita buang, baru kita masukkan minyak baru. Okey, minyak baru dan filter baru. Okey, jadi sekarang kita akan matikan enjin sebab 5 minit saja. 5 minit sudah kan? Okey, belum sampai. Okey, jadi itu saja kongsi. Kita hold, kita pause dulu untuk mengurangkan duration. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sambungan yang duration yang kita kita hold kemarin. Hari ini baru ada masa untuk buat penggambaran. Alhamdulillah, kereta Exora ni asasnya adalah keluar asap putih dan kita sudah bagi tahu turbo leaking dan semalam kita ada kongsi kereta ini hidup tanpa menggunakan turbo, memang tidak ada asap putih. Jadi sekarang ini kita tengok turbo sudah kita pasang. Kameramen boleh masuk sini. Tengok. Turbo baru kita sudah pasang. Enjin pun tengok belting berjalan. Enjin sudah jalan.
turbo sudah masuk, kita pergi exhaust. Ada asap putih ke tidak? Kita kameramen tengok ni. Tengok dulu apa nama? RPM. Enjin jalan enjin jalan. RPM dia. Okey, jom kita pergi tengok di bontot dia. Sebelum ini macam kena fogging ini kereta. So adakah lagi asap hitam? Kalau ada pun asap putih. Kalau ada masing itu mesti lebihan minyak daripada kanister itulah. Daripada minyak-minyak di kanister di exhaust. Okey, ni exhaust dia. Ni. Sekarang asap pun tidak ada. Kalau ada pun sikit itu adalah tinggalan-tinggalan sejarah yang tertinggal dalam dalam exhaust dia. Sekarang ini tidak ada, izin hidup. So alhamdulillah kita dapat settlekan masalah kereta ni adalah turbo saja licin dan kita sudah ganti dan kita try race. Kita tengok try race. Okey, kita tengok. Kalau ada pun itu ada lebihan lah. Dia kena hidupkan lama. Okey, ada? Tiada asap putih. Jadi bila tiada asap putih, maknanya tidak perlu overhaul lah. Kecuali kita mau ambil untung banyak berdouble, kita cukup cakap lah orangnya ni overhaul. Tapi tidak perlu kita overhaul, sebab punca sebenar kita sudah jumpa, yaitu dia leaking di turbo dia. Okey, sekarang kita tengok ni turbo dia. Ini ke turbonya nih. Okey, ini turbo dia kita revise balik. Saya pun macam kurang sebab benda ini penggambaran ini hari kemarin penggambaran lagi, jadi ada pening-pening lalat. Ini yang asal dia. Coba kameramen masuk sini. Nih dia duduk ini macam begini. Oke, cuma ini bukan original China, bukan original Proton. Ini original dia. Walaupun original dia tahan 3 tahun saja disebabkan berlaku penyumbatan di sini. Nampak nih. Nih, kameramen. Sumbat Ya tengok sumbat. Dia sumbat. Hose dia yang ini. Kameramen boleh nampak Ini hose dia. Saya pegang tapi saya tidak boleh nampak, panas. Saya sambil besi dulu. Oke. Ini dia. Jadi apa yang saya mau nasihatkan di sini ialah bagi mereka yang menggunakan turbo lah ya, jangan sampai sumbat. Kenapa dia sumbat? Minyak hitam jarang tukar, suka pakai main tambah-tambah, suka menggunakan produk-produk ini aneh, sumbat. Ini yang pergi di dalam. Jadi kenapa boleh kameramen boleh nampak? Nih dari sebelah sini bagus. Cahaya dari sana kan? Ini nampak? Ini dia sumbat di turbo. Inilah menjelaskan kenapa turbo ini tidak dapat bekerja dengan baik. Kameramen kasih flash dia, nampak kan? Nampak. Jadi tengok tarik-tariknya ini tersumbat. Minyak masuk sini. Minyak masuk sini, kameramen tengok. Minyak masuk dari sini ini, minyak masuk sini, dia keluar di bawah. Tapi minyak tidak dapat keluar menyebabkan dia tersumbat. Bila dia sumbat, itu yang menyebabkan dia akan hantam itu sil. Macam kita lah manusia. Kita makan mau berak, sembelit. Keras itu kita punya najis. Jadi dia akan carilah organ-organ yang mana yang dia boleh hantam. Kalau dia ini bukan lagi sembelit, tidak boleh keluar langsung. Memang tidak dapat. Jadi bila dia tidak boleh keluar langsung dengan tekanan pump minyak itu yang kuat, dia akan hantam itu seal ball bearing dia, seal di sini dia akan hantam dan dia keluar di exhaust, akhirnya keluar di sini. Coba kameramen dari sebelah sini. Ini nampak nih. Nampak minyak nih? Ini minyak dia lah. Ini minyak dia. Ini minyak daripada lubang tadi, ini minyak dia. Itu menyebabkan kenapa exhaust daripada sini keluar di exhaust terbakar, masuk pergi catalytic converter, akhirnya kereta ini keluar asap putih. Jadi nasihat saya yang pertama ialah untuk menjaga turbo ini, pertama jaga minyak hitam. Yang kedua, tukar minyak hitam ikut kod dia. Kalau ini minimum semi sintetik, yaitu 10W 30 kata tidak saya. Ada juga yang 5W. Nah kiralah pokoknya semi sintetik, jangan pakai mineral. Yang ketiga nasihat saya, kalau boleh lah kodnya sama. Jangan tukar-tukar brand minyak. Kalau tukarnya terpaksa cari brand yang jangan terlampau murah, jangan juga terlampau mahal kalau nak mampu. Yang keempat, supaya turbo ini selamat, sistem air radiator kena jaga. So radiator turbo ini ada air masuk. Air masuk itu dari sini. Mungkin ada yang tak paham tadi minyak. Ini minyak masuk, saya sambung tadi mungkin sebelum ini minyak keluar. Minyak keluar yang ini. Oke, ini minyak masuk, ini minyak keluar, ini air masuk, ini air keluar. Jadi air pun kena jaga. Sebab turbo ini pakai air untuk
konsistenkan suhu turbo tadi. Jadi kalau mau tahan tu turbo, minyak kena jaga, minyak sebagai pelincir, air sebagai penstabil kepada suhu penstabilan untuk turbo ni. Turbo ni kepanasan exhaust ni adalah lebih kurang 1000 derajat Celcius, lebih kurang. Jadi kalau dia panas, dia boleh menyebabkan pengembangan pada besi ni kalau melebihi tahap lah. Walaupun turbo bagian sini dia punya turbine dicipta ni memang khusus tahan panas, tapi kalau terlampau panas sebab air tidak ada, boleh juga menyebabkan turbo rosak. Itu yang keempat. Yang kelima, untuk menjaga turbo ini, kalau boleh jangan paksa. Maksudnya ketika pagi kan, kasih running dulu kereta 10 menit begitu, baru jalan. Pasal ingat, minyak di bawah crankcase, dia nak naik, dia kena lalui dulu pam tu masuk pergi head, daripada head tu camshaft sensor apa semua, baru daripada lebihan tu dia masuk pergi turbo. Kalau pagi-pagi belum panas lagi enjin, belum sampai 2 bar, belum sampai 3 bar, start saja terus jalan. Itu Daihatsu boleh lah. Tapi kalau ikut betul-betul sebenarnya tidak bagus begitu. Ya, kalau boleh biar dia running 10 menit dulu, baru jalan untuk membenarkan semua komponen-komponen ini mendapat minyak yang secukupnya, termasuk turbo mendapat minyak yang secukupnya, sebab dalam turbo ni dia ada ball bearing, dia ada seal, dia perlu minyak untuk berpusing. Jadi kalau minyak tidak sampai kau pergi belasah dia, boleh menyebabkan turbo rosak ataupun leaking. Dan boleh menyebabkan asap putih. Kalau berlaku penyumbatan pula, itu sebabnya kita perlu flushing. Kalau boleh flushing ini setiap 20.000 flushing satu kali. Jadi bawa pergi bengkel, sebelum tukar minyak hitam baru, cakap dengan bengkel, tolong flushing dulu, saya ada beli, ataupun suruh orang beli 2 botol, running 5 menit, baru buang minyak hitam lama, tukar filter lama, tutup, masuk filter baru, masuk minyak baru. InsyaAllah turbo selamat, enjin selamat, pemanduan pun selamat dan selesa. Begitulah seterusnya. Jadi itu saja sekadar ini perkongsian pada hari ini. InsyaAllah semoga tips yang serba sedikit ini boleh memberi manfaat, memberi kebaikan. Jadi kalau rasa-rasa video ini bagus, rasa-rasa ini memberi manfaat, kita jangan lupa tekan tu subscribe lah, like ataupun share. Mudah-mudahan orang yang di luar sana mungkin ada yang tidak tahu benda ni. Jadi bila kita share ini maklumat, dapatlah membantu mereka-mereka yang tidak tahu kepada lebih tahu, dan seterusnya alert tentang penjagaan kereta yang menggunakan turbo. Sebab turbo ni sangat mahal. Yang original ni 3.000 lebih. Belum masuk saya punya upah lagi. Tapi yang dia pakai sekarang China. China dia pakai, dan penjagaannya kena lebih manja lagi lah. Kena alert lah. Jadi itu sahaja perkongsian pada hari ini. Kalau kita tengok turbo ni tiada sudah berasap-asap, ya, tiada sudah ada itu hari dia leaking sini, keluar minyak di sini, macam ni lah, keluar minyak berasap lah, nampak panas ni keluar minyak. Jadi kalau keluar minyak asap putih lah, bukan sebab enjin lah. Jadi saya malas mau bahas lagi panjang lebar. InsyaAllah sama-sama kita menjaga kendaraan kita supaya dia lagi panjang umurnya. Okey, itu sahaja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.